Pamiarsa, pandemi COVID-19 janten mawasana pisan majeng widang perekonomian, utamanyané sektor pariwisata. Makatah genah wisata taler tutup sangkaning sepinyané pengunjung. Silih tunggilnyané ring Alas Kedaton Tabanan sané katutup salami PPKM. Manut Jero Bendesa Kukuh Marga, Arta Wijaya, daweg pandemi nglimbak, destinasi wisata Alas Kedaton sampun ngawit ngirangin kawéntenan pamikaryanipun, silih tunggilnyané tukang resik. Rauh mangkin wantah wénten nem diri antuk sistem kerja nyabran kalih rahina. Raris genah lokét katutup santukan nénten wénten tamu sané rauh. Paiketandané taler sampun mutusang antuk merumahkan karyawan. Kahanan puniki mamargi sangkaning sistem pengelolaan ring DTW Alas Kedaton berbasis désa adat. Ring warsa anyar sané lintang, Alas Kedaton naenin kabungkah nganggén sistem dana punia sané nyarengang klian adat, prajuru désa miwah pecalang irika, saha sistem kerja arahina wantah karauhin limang diri pamikarya ring pangawit Désémber. Selanturnyané katutup malih daweg PPKM mamargi. DTW Alas Kedaton, dari pandemi itu kita sudah mulai mengurangi salah satunya tenaga kebersihan, ya. Dengan sistem 2 hari sekali kita kerjakan. Apalagi loketnya, loket sudah pasti tertutup ya, kan nggak ada tamu lagi. Itu yang pertama. Nah, terkait karyawan yang sudah kita tidak kerjakan, itu tidak ada gininya, pengganti nggak ada, istilah pakai gaji pengganti nggak ada. Kita rumahkan begitu saja, karena kita kan sistemnya di Alas Kedaton itu istilahnya pengelolaannya berbasis desa adat kan di sana. Nah, untuk pegawai gininya tetap kita kerjakan, cuma 2 hari sekali gininya. Apa namanya, kewajibannya dia untuk menyelesaikan kebersihan di objek gitu. Juga tahun baru kita cuma aktifkan kalau nggak salah ya, waktu niki 1 Desember kita mulai sudah buka dengan sistem dana punia, bukan dalam bentuk karcis kita gini. Pekerjakan itu kita melibatkan daripada klian adat beserta prajuru desa masuk pecalang. Waktu itu dia pakai pola setiap hari lima orang. DTW Alas Kedaton pacang mawali kabungkah, yéning kahanan sampun degdeg. Pandemi puniki taler kaaptiang gelis matilar, mangda DTW Alas Kedaton sida nglimbak, sangkaning pabuat prabea bojog irika kakantenang ageng. Janten puniki pinaka tetegenan olih petugas adat sané sadurungnyané wantah ngandelang pikolihan saking DTW Alas Kedaton. Ring tengahing pandemi sakadi mangkin, pikolihan dahat kirang santukan nyabran bulan patut nyiagayang dana makatah 25 yuta rupiah antuk mretenin DTW Alas Kedaton. Madé Risma, Bali TV.